semoga bermanfaat. Ini jadi amal ibadah kita gitu. Nah, begitu ibadah. Jangan lupa like, komen, share, subscribe ya punya. Supaya saya lebih bersemangat buat video-video yang bermanfaat lainnya. Wassalam. Nah, ya. Ini bumbu rempah yang di atas ketel, terdiri dari daun raja atau lengkuas, serai, dan daun salam. Ini di bawah ikan yang sudah dibacem, disusun sedemikian rupa. Kita bikin pindang gunung, ya. Sisa bumbunya, soalnya kalau dipindang itu pasti hambur garam, ya. Garamnya itu cair ke air. Masaknya di luar ya bun ya. Kita kan si bolang kebiasaan waktu di SD nyukruk dulu. Airnya ditambah, biarkan mendidih ya. Pilihanmu itu kau bersama dia, aku bersama doa. Tunggu mendidih, kalau kurang airnya udah sat, tambah lagi sat, tambah lagi, tiga kali nambah, insya Allah matang. Tambahkan lagi garam, diperuluk cantik aja ya. Soalnya nantinya masuk bebas sampah plastik ya. Dimanapun juga saya tinggal, saya paling benci orang yang sembarang buang sampah plastik ya. Apalagi orang-orang yang suka buang pamper sembarangan tuh, berbahaya, penyakit. Di balik kemudahan itu pasti ada konsekuensi yang bisa membahayakan kesehatannya bunda ya. Makanya kita harus hati-hati, terutama buat ibu-ibu muda yang baru punya anak balita, buang pamper jangan sembarangan ya. Toksik. Sementara ini saya akan mau bacem ikan yang kecil-kecilnya buat digorengnya bu ya. Tunggu nanti aja di atas piringnya. Dan ini ikan kecilnya dibacem sama bumbu yang dihasilkan, yang terdiri dari jahe, ketumbar, bawang putih, dibacem dulu selama 2 jam biar bumbunya meresap di marinasi ya. Membuatmu bahagia, maka lakukanlah itu. Tanpamu ku yakin bisa. Ikhlas ku mencintaimu, ikhlas ku kehilanganmu. Semoga kau bahagia dengan pilihanmu itu. Alhamdulillah pun inilah penampakan hasil air dari gendang gunung, resep semalam dapur ibu SH ya. Pagi-pagi baru dimakan, pakai sarapan, mantap aku bisa ya. Membuatmu bahagia, maka lakukanlah itu. Tanpamu ku yakin bisa, ikhlasku
aku mencintaimu, ikhlas ku kehilanganmu. Semoga kau bahagia dengan pilihanmu itu. Kau bersama dia, aku bersama doa. Alhamdulillah, nikmat.